Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит амчыбжь азы иалкааз ажәабжьқәа ааркьаҿны. Аԥсны ахьӡ ҭыго, БРИКС ахәмаррақәа ирызкуп ҳанҵамҭа ҷыда. БРИКС аҵакы аполитикаҿы, ишәыдаагалоит аексперт лгәаанагара. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Аԥсны иқәынхо аԥсылманцәа иазгәарҭоит ихадоу аныҳәақәа ируаку Кәырбан ныҳәа. Аҟәа аџьаамаҿы шьыжьнаҵы имҩаԥыргеит аныҳәа иазку анамаз, 7:20 иаԥхьеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аԥсылманцәа Кәырбан ныҳәа рыдиныҳәалеит. Аԥсны иқәынхо аԥсылманцәа гәык-ԥсыкала Кәырбан ныҳәа рыдысныҳәалоит. Иԥшьоу аҭыԥқәа рныҟәара иазку ари аныҳәа аҵак дуӡӡа амоуп ауаа ракзаара, реихӡыӡаара, рыцҳаибашьара, ауаажәлар рҟны ауаҩра, аидгылара, аиашара аидеалқәа рышьақәырӷәӷәара иазкуп. Аԥсны иҟоу аԥсылман уаажәларра атәыла аԥсҭазаара аҟны инанагӡо ароль маҷӡам амилаҭбжьаратә, аконфессиабжьаратә еизыуаара шьақәырӷәӷәо. Аҭаацәаратә ҵасқәа реиқәырхараҟны, изызҳауа абиԥарақәа рааӡараҟны, агәыҳалалратә цхыраара аҟаҵараҟны, иара убас асоциалтәи, аҵараиурҭатәи аԥшьгарақәа рынагӡара аус аҟны уи алагамҭа азгәаумҭар ҟалом. Абри аныҳәамш азы Аԥсны иқәынхо аԥсылманцәа, иара убас аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа зегьы ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, ахирра, аизҳазыӷьара. Ҳазшаз дышәхылаԥшааит, шәахьыҟазаалак шәаргьы шәҭаацәарақәагьы. Абас ҳәоуп Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Есышықәса рашәарамза 3-тәи амҽышазы амедицинатә усзуҩцәа рымшныҳәа азгәарҭоит. Убри инамаданы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба адныҳәалара ҟаиҵеит. Ҳаҭыр зқәу сколлегацәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит амедицинатә усзуҩ имшныҳәа. Шәара шәус ахәашьара уадаҩуп, ауааԥсыра ргәабзиара аиӷьтәреи рыԥсҭазаара аиқәырхареи есыҽны шәазааԥсоит. Иҭабуп шәуси шәпрофессионализми есымша ацхыраара аҭара шәахьазыхиоуи рзы. Шәара шәыбзоурала агәабзиарахьчара асистема аизҳара амҩа иануп. Аԥхьаҟа иаҳзыԥшуп иҵегьы хра злоу аусқәа ҳтәыла ауааԥсыра ргәабзиара ахьчараҿы. Агәра згоит ҳаидгыланы аус ҳур ишҳалшо. Абас ҳәоуп агәабзиарахьчара аминистр иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Амчыбжь еиднакылеит хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәа. Уажәы иркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Ҳазҭоу амчыбжь азы Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи ҳаиртә баӷәаза Аҟәа ареконструкциа азҵаарақәа рзы аилацәажәара мҩаԥигеит. Зымҽхак ҭбаау ари апроект ареспублика аинфраструктура аҿиаразы аҵак ду амоуп. Уажәы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит ишьақәыргылоу аграфик инақәыршәаны. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа официалла Урыстәыла иҟазаара аан имҩаԥысит Урыстәыла Ахада иусбарҭа аиҳабы Антон Войнаи уи ихаҭыԥуаҩ Дмитри Козаки ирԥылара. Аиԥыларақәа рҿы Аԥсни Урыстәылеи ҳаамҭазтәи реизыҟазаашьақәа ирзааҭгылан. Амчыбжь аҩныҵҟа Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб аилацәажәара мҩаԥигеит Очамчыра араион амшцәгьақәа ирыхҟьаны аԥхасҭа зауз ақыҭақәа рҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рызҵаара иазкны. Арҭ аусурақәа зегьы ирықәхарџьхоит 92 миллион мааҭ инарыцны. Арҭ амшқәа рзы Урыстәылатәи Афедерациа аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвач даҭааит Аҟәа ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа аргылара ахьазгәаҭоу аҭыԥ. Иара ицын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган, агәабзиарахьчара министр Едуард Быҭәба, акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба, ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада инапынҵақәа назыгӡо Ерик Ҳаҭхәа. Аихагылақәа хԥа змоу ахәышәтәырҭаҿы иҟалоит 65-ҩык ахәыҷқәа рҭыԥ. Ахәышәтәырҭа аргылара иазоужьуп 650 миллион мааҭ. Ҳазҭоу амчыбжь азы Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи ҳаиртә баӷәаза Аҟәа аусура аларгаразы аинвестициатә проект анагӡашьа ахылаԥшразы аусутә гәыԥ аилатәара мҩаԥысит аиҳабыра реилазаараҿы. Аилатәара иалахәыз ирзааҭгылеит аҳаиртә баӷәаза аусура аларгареи ахархәареи рызҵаарақәа. Уахь иаҵанакуеит Аԥсни Урыстәылеи ҳаиртә еимадара рыбжьаҵара, абаӷәазаҿы фымца лашарала аиқәыршәара уҳәа убас егьырҭгьы. Аганқәа идырҵабыргит аусурақәа иарбоу аграфик инақәыршәаны рынагӡара ишаҿу. Аилацәажәара анхыркәшаха, уи иалахәыз абаӷәазаҿы аусурақәа рцашьа рбеит. Уажәы ҳарзааҭгылоит БРИКС ажәабжьқәа. Аицлабрақәа аԥшьбатәи амш азы ҳаспортсменцәа рылҵшәақәа абас иҟоуп. Ну и 4 секунды до конца, что придумает Москвера? Нужно придумать здесь, наверное, дальний бросок. Ну вот такой вот. И вот так вот у нас завершается первая половина. 14:8. Сборная Республики Абхазия впереди. Давайте поаплодируем командам. Собрались, показали характер, показали хорошую игру. Соперники были чуть послабее, но тоже показали хорошую интерактивную игру, и мы одержали победу. А вот вы раньше играли вот в такое баскетбольное двоеборье? Нет, это для нас впервые, это для нас огромный опыт, и мы потихоньку учимся и показываем игру. То есть вы по ходу игр учитесь этому виду спорта? Да, конечно, да. Набираем опыта и играем. Абар, ԥшьымшуп Аԥсны ахьӡ ҭыго ҳтәыла аспортсменцәа БРИКС ахәмаррақәа рҿы иқәгылоижьҭеи. Арҭ амшқәа ирылагӡаны аԥсуа команда ашәындыҟәраҿы иҟоуп аџьазтә медал. Ас еиԥш зымҽхак ҭбаау аспорттә хәмаррақәа рыҽрылархәра раԥхьатәи ԥышәоуп ҳаԥсуа спортсменцәа рзы. Аспорт еиднакылоит ауаа, аҳәынҭқаррақәа, амилаҭқәа. Ачемпион ихьӡ азы ақәԥара мацара акәӡам, уи акультуратә ԥышәеимдароуп раԥхьаӡа иргыланы. БРИКС аҵакы инарҭбаан Сима Аргәынԥҳа ланҵамҭаҿы. Аԥхьанатә БРИКС хәҳәынҭқаррак, Урыстәыла, Бразилиа, Индиа, Китай, Аладатәи Африка еидызкылоз геополитикатә еилазааран. Иагьаԥҵан 2006 шықәса рзы, 2023 шықәса рзы даҽа 22 тәыла аофициалла арзаҳалқәа аларҵеит уи иахәҭакхарц азы. БРИКС ақәҿиара дуқәа аанарԥшуеит аполитикатә еиҵыҵреи, аекономикеи, аспорти русхкқәа рҟны. Ифеидоу асоциалтә ҭышәынтәалара зцу, хаҳара злоу аимадарақәа рыҿиара апринцип хадақәа ируакуп русеицура. Арҭ аҳәынҭқаррақәа ихацдыркыз аиҩызаратә хәмаррақәа иаадырԥшуеит аспорт аусхк аҿы ирымоу аидгылара. БРИКС ахәмаррақәа аатит Казанла аҵарамза 12 рзы. Ҭаҭарсҭан иаҭааит 93 аҳәынҭқарра рҟынтәи 5000-ҩык иреиҳан алахәылацәа. Аицлабрақәа мҩаԥысуеит 27 спорт хкқәа рыла. Ари ахҭыс аҩаӡара атәы аршаҳаҭуеит аицлабрақәа рылагара маҷк шагыз Ҭырқәтәыла уи алахәхаразы агәазыҳәара ахьаанарԥшыз. Уи азы официалла аҳәамҭа ҟаиҵеит Ҭырқәтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Хакан Фидан. Акраамҭа Европатәи аидгыла иалахәхар зҭаху аҳәынҭқарра даҽа мҩак алхра иашьҭоуп адәныҟатәи аполитикаҿы. Уи аԥхьа уи аҩыза агәазыҳәара аанарԥшхьан Саудовтәи Аравиагьы рҳәынҭқарратә канал Аль-Ихбари ала. Иахьа аспорттә дипломатиа еиуеиԥшым адәныҟатәи азҵаарақәа рыӡбара алзыршо инструментны иҟоуп. Уи аинструмент ахархәаразы ҳтәылагьы алшара амоуп. БРИКС аспорт хәмаррақәа Аԥснынтәи иалахәуп 62-ҩык аспортсменцәа. Аԥсуа бираҟ шьҭыхны ацеремониа ааиртит Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, ашьапылампыл алегенда Ахрик Цәеиба. Просто надо будет иметь огромное желание. Вот. И я думаю, что у ребят всё получится. Атмосфера, аура сегодня была шикарная. Я впервые одел черкеску. Многим понравилось, все комплименты делают. Мне тоже приятно. Қырҭтәылатәи амасса-информациатә хархәагақәа рыбжьара арезонанс зхылҿиааз жәабжьхеит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рбираҟқәа рцәырҵра. Уи дара рыстатус иақәнагам ҳәа агәынамӡара аадырԥшит. Аԥсны азы ари раԥхьатәи ас еиԥш зымҽхак ҭбаау жәларбжьаратәи еицлаброуп. Аԥсуа спортсменцәагьы ибзианы еилыркаауеит ирыду аҭакԥхықәра. Это цель всех спортивных работников, цель нашего государства. И смысл не только здесь спортивный, но и имиджевая история, реклама нашей страны. Мы должны всем показать, что есть такая страна Абхазия, достаточно с большой спортивной, богатой историей. Асамбо, адзиудо, атлетика лас, аԥқьаҭымпыл зхы иақәиҭу аиқәԥара, амаҟақәа рыла аиқәԥара, абокс, ашахматқәа, акарате, ушу, иара убас ҳара ҳзы иҿыцу аспорт хкқәа фиџьитал ашьапылампыли амҵәышәампыли уҳәа рыла рхы ԥыршәоит аԥсуа спортсменцәа. Это большое значение имеет для нас, для наших спортсменов, потому что это является большим стимулом на таком уровне представлять нашу республику. Пожелаем нашим спортсменам удачи и золотых медалей, исключительно золотых медалей. У нас только такой настрой. 30 шықәса аԥсуа спортсменцәа алшара рымамызт аолимпиатә спорт хкқәа рҿы рылшарақәа раарԥшра. Убри аҟнытә аспорт знапы алаку аҿар рзы ас еиԥш зыҩаӡара ҳараку аицлабрақәа рылахәхара гәыҭганы иҟалеит. Уи ирнаҭо астимул анаҩсан, атәыла аимиџь анырра анаҭоит хымԥада. Олимпиада, аԥхьатәи идуӡӡоу аспортсмен изыҳәа, нас адунеи ачемпионат, Абри адунеи ачемпионати аолимпиадеи еизаҟаратә убыс идууп ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, аполитика адунеигьы иахьа иҟоу жәбо, адунеи аҽеишара иаҿуп. Убри зҽеизшаз иахьа аолимпиада абжеиҳара аҳәынҭқаррақәа азин изырымҭаз убрахь анеира рызегьы иахьа Урыстәыла еизыргеит. Иара аҳәынҭқаррақәа иахьа Урыстәыла аполитика иацымныҟәогьы, убырҭгьы аспортсменцәа дырҩегь аанартит, аҳәаақәа шҳамам, аспорт ари аԥсҭазаара бзиа ишатәу, аибабара ишатәу, аицлабра бзиа ишатәу, убри аҟнытә убыс сгәы иаанагоит, ари ԥышәоуп, аԥышәа адагьы, ари нас разбор полёта, аурыс иҳәаша, аҷкәынцәагьы ианаауа иҵегь ҳаазхәыцроуп, иҳагу, иҳабзоу, иаҭаху иҵегь, ари аԥхьатәи шьаҿоуп. Аԥхьатәи шьаҿа убри асҟак иахьрылшазгьы даара ҭабуп ҳәа расҳәоит, ара аҷкәынцәа ачетвертьфинал аҟынӡа инеиз ҟалеит, 1/8 финал иааиз ҟалеит. Са сзы даара убри ҵак ду амоуп. Аспортсменцәа анынаскьаргоз, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, аенергетикеи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанба иазгәеиҭеит, аԥсуаа ҳзы уи крызҵазкуа хҭысны ишыҟоу, аспортсменцәа рзы алшара дуқәа шаанартуа, аҳәынҭқарра абжьаратә еимадарақәа рыҿиара ишацхраауа. Ари ахҭыс Аԥсны азы раԥхьатәи лахәылароуп. Убри инамаданы, ҳара ҳаԥхьаҟа иаҳзыԥшу, ҳаԥхьаҟа иҟаҳҵаран иҟоу шырацәоу ҳнарбоит. Аспорт еиднакылоит ауаа, аилазаарақәа, аҳәынҭқаррақәа, амилаҭқәа. Ачемпион ихьӡ азы ақәԥара мацара акәӡам, уи акультуратә ԥышәа еимадароуп, раԥхьаӡа иргыланы. Это впервые мы получаем право участия на таких масштабных спортивных соревнованиях. Я думаю, что это не начало только нашего спортивного пути. Всё впереди ещё. Арҭ ахәмаррақәа даҽазныкгьы алшара ҳарҭеит адунеи зегьы ҳкультуреи аспорт аҟны иҳамоу абаҩхатәреи рцәыргаразы. Иарбан лҵшәазаалакгьы ҳаспортсменцәа иаадырԥшуа, ари иааироуп ҳара ҳзы. Сима Аргәынԥҳа, Нарсоу Ӡулукиа, ҷыдала Амчыбжь азы. БРИКС алахәхара ҭоурыхтә хҭысуп ҳтәылазы. Иара иалахәу аҳәынҭқаррақәа зегьы Урыстәылатәи Афедерациеи дареи ирыбжьоуп аусеицуреи аиҩызареи. Аспорт инаҷыданы аполитика аганахьала ҳтәылазы ари ахҭыс ҵакыс иамоу далацәажәеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аполитологиеи асоциологиеи ркафедра арҵаҩы Мрамза Џьықырԥҳа. Ари амчыбжь азыҳәаны БРИКС ахәмаррақәа алагеит Казань. Уи, хымԥада, нас, ҳара ҳзы азҿлымҳара ду ацуп, избанзар аԥсуаа алахәуп, ари раԥхьаӡа акәны. Иарбан ҵаку иамоу иара ҳара ҳзыҳәан аполитика аганахьала аԥхьа иргыланы? Хымԥада, иахьа еиуеиԥшым интернет аҿы ҳаԥсуа бираҟ ас еиԥш иҟоу ахҭыс аҿы ианцәырҵ, БРИКС атәы ззымдыруазгьы зегьы Аԥсны ирдырит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи анеи, аҵакы уалацәажәозар, БРИКС иалахәу аҳәынҭқаррақәа имҩаԥырго абас еиԥш иҟоу аспорт ныҳәа уҳәар ҟалоит, шәҳәынҭқаррак рҟынӡа ахьалахәу ҳара ҳҳәынҭқарра алархәра, аполитика аганахьала ари даара иӷәӷәоу хҭысуп ҳәа иазысыԥхьаӡоит. Избан? Избанзар, раԥхьаӡа иргылан аӡыргара аганахь. Зегьы ҳардыруама? Ҳашԥардыруеи? Иаҳҳәоит, ҳара ҳҳәынҭқарроуп, ҳазхарҵароуп, аха иҳалшои, иҳамои? Убри азҵаара аганахьала, ара шәҳәынҭқаррак рҟынӡа уа ахәаԥшыҩцәа ҟалоит, уа алахәылацәа, спортсменцәа ҟалоит. Убри азы аӡыргара аганахьала ҳәынҭқаррак аҳасабала ҳшыҟоу, ҳаԥсы шҭоу, акультурагьы шҳамоу, аспортгьы ҳхы алахәҳартә еиԥш аҭагылазаашьа шҳамоу адунеи идҳарбарц азы зегь раԥхьаӡа иргылан, уи даара ҵак дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Насгьы, хымԥада, ҳбираҟ ацәырҵра, ихазы ҳәынҭқаррак ҳәа. Уи ҳара ҳзыҳәан аҳәынҭқарра азхарымҵеит ҳҳәоит. Убри азын шьаҿагьы даара ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа ҳазҭаз ҳҩыза ҳәынҭқарра уигьы иҭабуп, насгьы хымԥада ара ҳаиҳабырагьы аус руеит ҳәа сгәы иаанагоит, ас еиԥш иҟоу ахҭыс аҿы ҳара ҳаспортсменцәа алахәызарц. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп, знык бираҟ шьҭыхны мацара акәӡам ишыҟоу, ара ҳаспортсменцәа алахәуп, уи уажәшьҭа акраҵанакуеит. Ҳәынҭқаррак аҳасабала ҳгылоуп. Уажәраанӡа иҟамлаӡацызт, Урыстәыла ада даҽаџьара абас адунеи зегьы амҽхак змоу, аҳәынҭқарра ухатәы бираҟ уаҵагыланы аԥсуа спортсменцәа ҳҳәынҭқарра аадырԥшуа. Убри азыҳәан ари егьҭоурыхтә хҭысуп уҳәар алшоит, аполитикатә ганахьала даараӡа иӷәӷәоуп, ари аԥхьаҟа анаҩс аицҵара аиуроуп, раԥхьатәи шьаҿазар, избанзар иахьа убыс аԥсҭазаараҿы аҭагылазаашьақәа рҽырыԥсахуеит, уаҵәы ишыҟала ҳаздырӡом аполитикатә процессқәа. Уаҵәы ашьҭахь даҽа аамҭак ҟалар ҟалоит. Убри аганахьала, шьаҿак, шьаҿак, адунеи аԥсҭазаара иҳанаҭо аҭагылазаашьақәа зегьы ҳхы иаҳархәалароуп, иара убасгьы ари даара ҵак ду змоу аполитика аганахьала, ҳҳәынҭқарра азхаҵара аганахьала, сгәы иаанагоит иӷәӷәоу хҭысуп ҳәа. Агьыс, иара нас бара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аус буеит. Уаҟа нас аҿар, хымԥада, аспорт иазҿлымҳаума, ишԥаҟоу аҭагылазаашьа нас убри аганахьала? Ааи, нас зегь раԥхьаӡа иргылан, хымԥада, ари ахҭыс ҳахәаԥшуеит ҳара, ҳҳәынҭқарра бираҟ анаҳбалак, ҳгәы хыҭ-хыҭуеит, ҳаргьы ҳҳәынҭқарроуп ҳәа, ҳаргьы уажәшьҭа ҳгәы рыӷәӷәо ҳҟалоит, аха иамоуп даҽа ганқәакгьы. Уи аспорт знапы алаку иаҳа инарҵаулан иалацәажәозар ҟалап иахьа уа иҟоу, дара рзыҳәан аҭакԥхықәра ду адагьы, иагьазыҳәара рызцәырҵып анаҩсан рҽазыҟаҵараҿы. Даҽа ҭбаарақәак рбоит уа. Даргьы ирбоит егьырҭ аспортсменцәа. Аха урҭ аспорт знапы алаку. Иҟоуп, ма иахьа инеиз, иацы инеиз, мамзаргьы уаҵәы аспорт ахь снеирыма, сымнеирыма ҳәа ихәыцуа, мамзаргьы иазымхәыцыз. Ҳаспортсменцәа абас еиԥш иҟоу аҩаӡара иахьалахәу рбар, ари аҩныҵҟала пропагандак ала даараӡа уигьы аҵак амоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уигьы ҳхы иаҳархәароуп ҳаҩныҵҟа. Избанзар, нас уажәы аҩныҵҟала еиҳараӡак иара уҳәынҭқарра уаналацәажәо, уҩныҵҟа уӷәӷәазароуп. Аспорт ари аҿарацәа рзыҳәан идисциплиноуп, ари гәыбзиароуп, уи даара акраҵанакуп, уи аганахьала есымша иаҳҳәоит, ҳшәарҭоуп, ҳшәарҭоуп ҳәа, убри азыҳәан аспортгьы амҽхак арҭбаароуп. Уигьы акы ҳәа абра иацлоит ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, ирацәаӡоуп ҳәа сызҳәаӡом иахьа аспорт знапы алаку. Аҿар агәабзиара рыман, аҿар адисциплина, адисциплина агәабзиара ахьыҟалаз, нас аҿар ами анаҩстәи ҳҳәынҭқарра иахьа ахьыԥшымразы ҳаззықәԥо адунеи зегьы ҳазхарҵазар, хымԥада ҳара ихьыԥшыму ҳәынҭқарроуп, ҳара аҩныҵҟала уи шьала иаҳхәеит, ҳҳәынҭқарра Урыстәыла иазханаҵеит, аха нас иаҳҭахыми адунеи зегь ҳазхарҵарц, зегьы ирбарц, убри азын адунеигьы идҳарбо аҩныҵҟала ак ҳамазароуп. Иашоуп, зны-зынла ианырҳәо ыҟоуп, адунеи аполитика астандартқәа рацәаны иамоуп. Ҳара иагьыҟаҳҵаргьы, урҭ ҳазхарҵаӡом, ҳгәарҭаӡом. Иахьа ас иҟоуп аҭагылазаашьа, уаҵәы даҽакала иҟалар ҟалоит. Убри даҽакала ианыҟало иҳамои адунеи идҳарбо? Аспорт, акультура, аҵара, адырра, зегь рыла ҳазыҟаҵазароуп уаҵәтәи аамҭа. Хымԥада, хымԥада, уахь амҩа ҳануп ҳәа агәаанагара сымоуп. Агьыс аполитикахь ҳгьежьуазар, иаҳҳәап, иаҳбоит еиуеиԥшым аполитикцәа, иара нас Урыстәылоума, абри Қырҭтәылеи дареи нас аинышәара, абри аиҩызара, нас ҿыц ихацҳаркыроуп ҳәа абас ицәажәоит. Уи ҳара аҵыхәтәантәи аамҭазы иаанагои убри? Ҳара ԥырхага ҳанаҭома, мамзаргьы урҭ дара нас рыҩныҵҟа дара-дара Иашоуп, ари азҵаара аҵыхәтәантәи аамҭа иаҳа ицәырҵуазар акәхап, аха сгәы иаанагоит, аибашьра ашьҭахь есымша аамҭақәак зны ицәырҵлон, иаақәгылон, нас хәыҷык иахьысҳауан, убри азыҳәан есымша убри азҵаара уазхәыцны ушәаны акагь ҟаумҵалар уара уҩныҵҟа, акагьы ахьункылсӡом. Уи акы. Ҩба, иашоуп, иҟоуп адәныҟатәи аҭагылазаашьа зынӡаск ҳара, нас, умак амч ҳамаӡам иҳаӡбарц. Зегь дара роуп, ара изыҟазаашьа шыҟалалакгьы, нас ҳара дҳамоуп аиҩыза, ҳара дҳамоуп аҳәынҭқарра, ҳгәыла, ҳзыхьчо, хымԥада иашоуп, адәныҟатәи аполитика ҳара ҳзыҳәан уи ҭакԥхықәроуп, ус иҟоуп адунеи аҿы, иахьа адунеи аҿы аҳәынҭқарра ыҟоу, ԥшьба аҳәынҭқарра ыҟазар ҟалап зынӡаск ихьыԥшым, ус изыҟалаӡом уара уҳәынҭқарраны зынӡаск ухьыԥшымкәан, еснагь иҟоуп агәылацәа, апартниорцәа, адәныҟатәи аполитика аҿы аԥыжәара змоу, аха ҳара иҳамҳәо ҳаҩныҵҟала, ҳҳәынҭқаррак аҳасабала, иахьҳалшо ҳбызшәа, ҳкультура, ҳмилаҭ ахьчара. Убри еснагь дҳацхраауеит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳара ишақәнаго ҩныҵҟала ҳаизҳалар. Егьыс убри аганахьала ааигәа дсасны даҳҭан аполитолог Сергеи Маркедонов ҳуниверситет аҿы. Абас еиԥш иҟаз азҵаара илҭеит ҳстудентка, иажәақәа рыла нас аҭак ҟасҵап, иара Урыстәыла иаҳа идыруеит. Ииашоуп, ҳгәылацәа роуп, шәаргьы шәгәылацәа роуп. Иахьа аҭагылазаашьа ас иҟоуп, уаҵәы даҽакала иҟалар ҟалоит. Џьаргьы ҳазцаӡом, Китай ауп иахьыҟоу ари зеиԥш астена, ара иҳамаӡам. Знымзар-зны еиуеиԥшым ақәшаҳаҭрақәа ҳабжьаҳҵоит, иҳәеит. Аха убри иҟало аиқәшаҳаҭрақәа ҳархьаԥшны, ҳрыцәшәаны иахьа ҳтәар, акагьы ахьы ҳазкылсӡом. Иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа ҳхы иарҳәаны ҳаҽҳарӷәӷәалароуп ҳаиҩызара, аус еицура. Абас аҭак ҟаиҵеит, сгәы иаанагоит, ари ирацәоуп иуанаҳәо ҳәа. Еилкаауп, Мрамза, иҭабуп иахьа ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟабҵаз. Иҭабуп идуӡӡаны, БРИКС анаҩс, еиҭах Европатәи аицлабрақәа, адунеитәи аицлабрақәа рахь ааԥхьара ҳарҭо, ҳаргьы зегь раԥхьаӡа иргыланы, аҭагылазаашьа ҳаманы, убра ҳбираҟ аартра акәымкәан, апиедестал аҿы ишьҭызхуа аспортсменцәа рышьҭра. Иҭабуп идуӡӡаны. Иҭабуп. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.